يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. قد الله أبدا وما تتناسل في ولا الزمن. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع إنه الدوام خير الدهر وما وقع تبادلون على بجسمه الحاسدين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا
ورسوله من ورائه أن الله توشاه بالرحمة والمغفرة
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسئلنا أمر الله بقدرته ونمدنا بمدده حيوانا حديث صحيح في مشروعية التكبير أواخر قصار المفصلين فإن كنتم نعم فهل هو خاص في حقه غير المصلي؟ فإن كنتم نعم فهل وكلا ندعو في حق المصلي عن أحد من الأئمة؟ فإن كنتم بسنيته فما ابتداؤه وانتهاؤه وهل عنده معه زيادة لا إله إلا الله كما هو المقول وهدانا نمر الله به وأعاد علينا وعلى المسلمين من بركاته بقوله حديث التكبير ورنا من طرق كثيرة عن أحمد بن محمد بن أبي بزة المزي قال سمعت ابن بن سليمان يقول قرأت على إسماعيل بن عبد الله بن قسطنطين فلما ملكت وقتها قال لي كبر إن خاتمتي كل سورة حتى تختمها وأخبره أنه قرأ على مجاهد فأنظره بذلك وأخبره مجاهد أن ابن عباس رضي الله عنهما أمره بذلك وأخبره ابن عباس بأن بيتنا كعب أمره بذلك
ذلك وقد أخرجه الحاكم أبو عبد الله في صحيحه المستدرك عن البزي وقال هذا حديث صحيح الإسلام ولم يخالفه البخاري ولا مسلم. انتهى. الله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله وعلى من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه. Kita kan suka baca tahlil, kemudian kalau khatmul Quran dari Wadduha sampai selesai sampai An-Nas selalu baca apa itu? Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, begitu ya. Atau lagi sembahyang sunnah tarawih di malam-malam kecil biasanya, malam 21, malam 23, malam 25, malam 27 diadakan khatmul Quran. Kemudian pas lagi sembahyang dari surah Wadduha kemudian dibacakan kalimat apa? La ilaha illallah wallahu akbar atau takbir ya. Nah ini apakah ada nasnya? Kerjaan-kerjaan yang sering kita kerjain yang tadi saya sebutkan itu apakah ada nasnya, ada dalilnya? Kata orang bilang baca-bacaan begituan dalilnya kan orang sekarang sok begituan tuh. Orang sekarang sok begitu sekarang suka minta apa ya? Minta gaji, padahal ngajinya entek, begitu ya. Ngajinya enggak, baca Quran enggak bisa, atau bisa kalah lancar. Hadis tahunya dari Google, tapi minta dalil. Orang sekarang begitu bocahnya tuh. Nah kita itu yang kerjaan dari guru kita, dari muallim dulu, dari habib yang dulu sampai terus sampai hari ini kita kerjain. Kan suka mukul tahlil, cuma jadi masalah sekarang orang demen tahlil doang, nggak demen ngaji. Iya nggak begitu kan? Coba tahlil, perlu nggak tahlil? Penuh tahlil, jangan diundang, jangan diundang, nggak tahu. Akhirnya dia nggak ngerti, dia nggak tahu. Itu kerjaan itu dalilnya kan begitu. Kita baca dari Wadduha, khatmul Quran. Kemudian baca kalimat Allahu Akbar atau baca kalimat La ilaha illallah wallahu akbar. Nah ini pengarang rahimahullah kitabnya Al-Fatawa Al-Hadithiyah yang mengarang Asy-Syaikh Al-Allamah Asy-Syaikh Ibn Hajar Al-Haytami yang beliau namanya Asy-Syaikh Al-Allamah Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar Al-Haytami Al-Makki Asy-Syafi'i rahimahullah. Beliau pernah ditanya, hal warada hadithun sahihun fi masyru'iyyati at-takbir aw akhirati sahih mufassal. Apakah ada keterangan hadis yang sahih tentang disyariatkannya mengucapkan takbir pada waktu kita baca akhir dari surah-surah yang disebut dengan qisarul mufassal? Itu surah yang disebut sebagai Qisarul Mufassal ini adalah dimulai dari surah Wadduha sampai surah An-Nas. Jadi kita kalau mendengar kalimat surah Qisarul Mufassal maka dimulai dari surah Wadduha sampai surah An-Nas. Sampai kita baca Wadduha sampai kelar amma bi ni'mati rabbika fahaddits Allahu akbar, gitu ya. Atau ditambahkan dengan kalimat la ilaha illallah Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Jangan ngantuk jangan terangkan udah tidur lagi. Akhirnya yang terangkan tidak apa.
yang sering kita kerjain itu dari Wadduha sampai An-Nas, kita kan suka baca lam wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Apakah dari hadis yang sahihnya ada? Begitu ya. Keterangan ini yang sering kita kerjain, apakah dari hadis yang sahihnya ada? Kata orang sekarang belum. Pengennya hadisnya apa? Hadis yang sahih. Apakah keterangan hadis yang sahihnya ada tuh? Yang kita kerjain sahabat tahlil waktu khatmul Quran, kita baca Wadduha, lam amma bi ni'mati rabbika fahaddits, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alam nashrah laka sadrak, sampai la fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab, fa ila rabbika farghab, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kan begitu ya? Gitu kan? Gitu banyak. Nah, orang sekarang suka nyalahin tuh kerjaan muallim guru yang sekarang kita lanjutin, sekarang kita terusin ya. Kalau masyarakat kita ya, orang suka nyalahin, nanya dalilnya, dalil yang ente kerja itu begitu itu ada nggak tuh? Ente baca dari khatmul Quran bersama-sama barat-barat dari Wadduha sampai An-Nas, ente baca Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, dalilnya mana? Begitu. Maka dalam rahimahullah Asy-Syaikh Ibn Hajar Al-Haytami beliau mengatakan, hadits takbir warada min turuqin katsiratin. Hadis mengenai baca takbir dari Wadduha sampai surah An-Nas, sampai An-Nas kan tuh ya, qul huwallahu ahad, diulang 3 kali kan begitu ya, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Kabir ya, la ilaha illallah, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbil falaq, sampai kelar Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Nah ini hadisnya apakah ada? Maka perkara Asy-Syaikh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah beliau menjawab, hadisnya itu pada masalah ini warada min turuqin katsiratin. Nah kitabnya Al-Fatawa Al-Hadithiyah, kitabnya Al-Fatawa Al-Hadithiyah. Ente orang-orang yang paling ada tahlil, kemudian bilang takbir yang dibaca waktu kita baca surah-surah itu adalah tidak ada keterangan hadis yang sahih. Maka ini kitabnya Al-Fatawa Al-Hadithiyah halaman 332. Pengarang rahimahullah beliau menjawab, hadis takbir datang dari jalan-jalan hadis yang banyak, dari An-Ahmad bin Muhammad bin Abi Bazzah Al-Bazzigi, dari Imam Ahmad bin Muhammad bin Abi Bazzah, dari Imam Ahmad bin Muhammad bin Abi Bazzah Al-Bazzigi radhiyallahu ta'ala anhu qala, beliau mengatakan, sami'tu Ikrimah bin Sulaiman yaqulu, saya pernah mendengar Al-Imam Ikrimah bin Sulaiman, beliau pernah mengatakan, qara'tu ala Ismail bin Abdullah bin Qastantani, saya pernah baca Al-Quran sampai belajar Quran juga guru baca di hadapan seorang guru. Guru ini siapa? Guru ini orang yang pernah belajar. Jadi ente kalau pengen mengajar Quran jangan sembarangan. Harus ente belajar terlebih dahulu. Jangan ente buka majlis kemudian ajar Quran di situ, sementara ente nggak pernah atau nggak bisa menguasai daripada Quran yang ente ajar ke tempat-tempat yang dimana ente ngajar. Ini nggak boleh. Setiap fak daripada ilmu yang kita ngajar itu harus dulu kita pernah belajar. Ente pengen ngajar Quran, tapi ente nggak pernah belajar.
atau ente belajar ala kadarnya, dibuka bagus Quran, diajarin orang, sementara ente sendiri nggak paham. Contoh ketidakpahaman pada surah Yasin ada tanda wakaf yang disebut sebagai lam alif. Lam alif ini adalah tidak diperbolehkan apa? Berhenti. Orang kebanyakan pas pada ayat ini berhenti, padahal tidak diperbolehkan untuk berhenti. Kalau berhenti mesti diulang pada ayat apa? Yang selanjutnya. Orang di situ kebanyakan pada berhenti. Kita lihat, kita dengar, kita tahu. Nah, makanya demikian. Ini pernah daripada Al-Imam Ikrimah bin Sulaiman, beliau pernah membaca Quran di hadapan guru. Jadi sampai baca Quran di hadapan guru. Apa kata beliau? Saya pernah membaca Al-Quran di hadapan Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Qastantin. Falamma balagtu wadduha, tatkala saya sudah sampai pada surah Wadduha, wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, sampai selesai. Qala li, berkata guru saya Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Qastantin, kata beliau apa? Kabbir inda khatimati kulli suratin hatta takhtimah. Baca takbirlah engkau ketika engkau mengkhatamkan setiap surah sampai selesai, sampai habis. Jadi pas Al-Imam Ikrimah bin Sulaiman membaca Al-Quran di hadapan gurunya Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Qastantin, maka guru beliau mengatakan pas sampai kalimat wadduha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, disuruh baca takbir setiap membaca akhir surah. Kalau sudah dimulai dari wadduha sampai akhir dari surah apa? Surah An-Nas, beliau baca itu wadduha sampai wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Ada ulama yang menambahkan dengan kalimat la ilaha illallah, itu ya, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, kan begitu ya. Ada ulama yang menambahkan dengan kalimat apa tadi? La ilaha illallah, wadduha wal laili idza saja, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, ini Al-Imam Ikrimah bin Sulaiman waktu baca di hadapan guru dengan Imam Ismail bin Abdullah bin Qastantin, maka guru beliau tadi mengatakan kabbir inda khatimati kulli suratin hatta takhtimah. Baca takbirlah engkau ketika mengakhiri setiap surah dari mulai Wadduha sampai surah An-Nas. Baca takbir itu. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kita kan? Kita begitu kan? Tahlilnya itu maknanya sama. Wadduha, amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak, terus sampai wa inna ma'al fa'idha fadadda faksam wa ila rabbika fadadda. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Tuh, tadi buahnya tuh Al-Imam Ikrimah bin Sulaiman waktu baca di hadapan guru beliau Al-Quran, yaitu Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Qastantin, sampai pada surah Wadduha, maka guru beliau mengatakan takbirlah engkau, bacalah takbir oleh engkau setiap kamu sudah selesai membaca dari surah Wadduha sampai akhir daripada surah An-Nas. Dibaca tuh. Kata guru beliau, nih bersambung kerjaan-kerjaan tadi, bersambung sampai kepada guru di atasnya. Kata beliau apa? Wa akhbarahu annahu qara'a ala mujahidin fa amara bil bidalika.
Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Konstantin membaca di hadapan Al-Imam Mujahid. Ini Al-Imam Mujahid salah seorang ulama zaman tabi'in. Al-Imam Mujahid adalah di antara ulama di zaman tabi'in. Kata beliau, waktu saya baca di hadapan Al-Imam Mujahid radhiyallahu taala anhu, fa'amarahu bidzalika. Maka Al-Imam Mujahid yang merupakan ulama tabi'in memerintahkan aku untuk membaca takbir setiap selesai membaca dari permulaan duha sampai akhir daripada surah An-Nas. Dibaca tuh Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Konstantin dibaca duha wal-laili idza saja wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar. Ada ulama yang menambahkan la ilaha illallah wallahu akbar sampai surah An-Nas. Jadi pertama dari Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Konstantin, beliau baca di hadapan guru beliau yaitu Al-Imam Mujahid yang merupakan ulama daripada ulama zaman tabi'in. Wa akhbarahu Mujahid anna Ibn Abbas radhiyallahu anhu amarahu bidzalika. Al-Imam Mujahid beliau berikan tahu bahwasanya pada waktu beliau baca Quran, ini baca Quran yang ini, baca Quran saja mata rantai belajarnya bersambung sampai bulu-bulu di atasnya. Jadi nggak sembarangan gitu. Waktu kita baca Quran kita tahu mereka ngamukkan sekarang bulu-bulu ngamuk kan begitu ya. Bacaan Qurannya salah emang, bukan benar Quran. Kan yang panjang mesti diapain? Panjangin, yang pendek mesti diapain? Pendekin. Ada aturannya, nggak semua sendiri. Karena ada orang yang baca Quran, kata dia bisa, Pas baca di hadapan guru, emang guru belajar, ada ilmunya, emang salah. Yang panjang lengan dipanjangin, ini yang panjang dipendekin, yang pendek dipanjangin. Tapi gak sesuai dengan ketentuan ilmu dari para ulama, dibenerin, ngambek. Apa kata dia? Dulu lagi aneh ngaji gak begitu-gitu banget. Lo ngaji berapa? Yang namanya ngaji Quran saja itu ada mata rantai belajarnya. Contoh misalnya dibaca Alif Lam Mim Dzalikal kitabul la raiba fihi. Berhenti. Di situ ada tanda waqaf titik 3 2 kali. Kalau ente baca lihat surah Al-Baqarah nanti sampai rumah lihat. Itu di sana ada titik 3 2 kali. Itu merupakan tanda waqaf. Pengertiannya bagaimana? Kita pasti berhenti pada salah satu tanda titik tadi. Dzalikal kitabul la raiba fihi. Yang pertama itu. Yang kedua, dzalikal kitabul la raiba fihi. Dzalikal kitabul la raiba alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yang kedua, dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kan begitu? Itu ada 2 tuh, tanda titik 2-3 kali ada 2. Kita mesti berhenti pada salah satu tanda titik tadi. Orang sekarang baca surah Al-Baqarah dibaca dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Benar kan tuh? Benar kan gitu? Ulang lagi tadi. Di tanda waqaf Al-Quran dzalikal kitabul la raiba fihi itu antara la raib dengan fi itu ada 2 tanda waqaf. Tanda waqafnya titik 3 2 kali. Ulama ngasih tahu kalau ada tanda titik itu maka mesti berhenti pada salah satu tanda titik. Bisa la raib atau di mana? Di fi. Dzalikal kitabul la raib fihi hudan lil muttaqin. Yang kedua, dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Artinya enggak boleh dibaca wasal.
Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Boleh begitu? Ya boleh. Kalau ente mau baca dzalikal kitabul la raib fihi hudan lil muttaqin. Pertama itu. Yang kedua, dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ada yang baca disambung semua, nggak diapain, nggak dipotong, dipotong semua. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Enggak begitu. Salah begitu. Nih guru bilangin, bacanya jangan begitu. Bacanya dzalikal kitabul la raib, berarti di situ, atau dzalikal kitabul la raiba fihi, berarti di situ. Hudan lil muttaqin. Ini kata muridnya kan, guru jangan begitu banget perasaan. Kayaknya sih nggak begitu banget katanya. Nggak diperhatiin kata wakafnya tuh. Sampai begitu aja tuh mesti diperhatiin. Ini Al-Imam Ismail bin Abdullah bin Qasfardin, beliau baca Al-Quran di hadapan beliau dan Imam Mujahid radhiyallahu anhu sampai pada kalimat wadduha sampai selesai. Maka guru beliau Al-Imam Mujahid yang merupakan ulama tabi'in mengatakan, baca takbirlah engkau dari mulai surah wadduha sampai terakhir surah An-Nas. Beliau baca takbir wadduha amma bi ni'mati rabbika fahaddits, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, sampai An-Nas, sampai Al-Falaq. Kemudian pengen ke An-Nas, baca lagi. Per kali surah yang beliau baca, beliau berhenti, beliau baca kalimat takbir, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyambungnya. Jadi kerjaan kita itu ada dalilnya, ya. Ada apanya? Ada dalilnya, ada hadisnya. Ini kita di antaranya Al-Fatawa Al-Hadisiyah yang mengarang Syekh Ibn Hajar Al-Haythami Asy-Syafi'i Al-Makki, ada halaman 392. Al-Imam Mujahid kata beliau apa? Wa akhbarahu Mujahid anna Ibn Abbas radhiyallahu anhu amarahu bi contoh deh, kita kan Abdul Quran suka apa? Suka cium Quran. Ente mana kelar baca Quran cium. Dia ngomong Nabi nggak pernah cium Quran. Sahabat kemenangan apa? Quran. Allah. Jadi kayaknya semua yang Nabi nggak kerjain, semua yang sahabat nggak kerjain, jadi apa? Jadi salah semuanya. Orang awam jangan dibikin bodoh, orang awam dibikin pintar, orang awam dibikin cerdas, kan begitu? Sekarang dakwah sekarang orang awam dibikin apa? Dibikin bodoh. Oh iya, Nabi nggak pernah nyium Quran. Oh iya, Nabi nggak pernah, sahabat nggak pernah apa? Nyium Al-Quran. Jadi orang awam dibikin bodoh. Orang awam itu pengen belajar, bikin cerdas, bikin pintar. Oh iya, dalilnya ada. Tadi contohnya itu, waktu kita tahlilan sampai surah wadduha, kita punya guru-guru ngajarin. Baca tadi kali benar. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ada yang hati, ada yang ngomong. Dalilnya nggak ada. Bid'ah pekerjaan bro. Orang awam jangan dibikin bodoh, orang awam dibikin cerdas. Kan dia belajar pengen apa? Pengen pintar, pengen apa? Pengen cerdas. Pas sampai di majelis ilmu dibilang nyium Al-Quran tidak ada dalilnya. Allah. Makanya ini setiap ngajar di tempat-tempat di kantor-kantor, kalau kita para ulama harus tahu pelan-pelan. Kan di kantor kan banyak, ada yang belum ngerti, ada yang tidak berpaham, kan begitu. Ada yang dia itu kokoh dengan terhadap pendapat tadi itu. Pokoknya yang Nabi nggak kerjain, sahabat nggak kerjain, berarti hukumnya apa? Bid'ah semuanya. Yang namanya bid'ah hukumnya apa? Sesat. Sesat berarti kepada di mana? Di neraka. Jadi yang surga di doang. Jadi yang surga di doang. Kita semua di belakang bid'ah kita semua ini. Allah luar
biasa, membid'ahkan, mengatakan sesat kepada semua muslimin dan muslimat, ini luar biasa keterlaluan. Jadi orang-orang yang mengadakan maulid, karena maulid tidak pernah Nabi adakan, tidak pernah sahabat adakan, jadi ini orang berkumpul pada apa? Kesesatan. Dan mereka yang mengadakan maulid tempatnya semua di mana? Di neraka. Yang surga ada? Tidak, orang di surga ada. Nah ini nih, kita perlu tahu. Ada bukan sengaja hal-hal yang penting-penting yang ente kerjain keseharian. Kan tahlil sehari ya, kita banyak tahlil. Ada yang meninggal, kita ngumpul pas sampai khatmul Quran itu 7 hari karena keluarganya rajin baca Quran. Ya, perhatiin, lihatin. Mudah-mudahan yang orang yang ahli muslimah yang baca Quran keluarganya, yang baca Quran siapa? Keluarganya, khotamin Quran, anaknya khotamin Quran, dirinya khotamin Quran. Jangan nyuruh orang pakai Quran lagi 1 juta seminggu, 3 juta 2 minggu. Nggak usah. Anak yang bisa baca Quran khotamin, hadiahnya pahalanya buat bapaknya, buat ibunya. Nah ini demikian. Tadi Al-Imam Mujahid radhiyallahu ta'ala anhu, beliau baca Quran di hadapan Sayyidina Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, salah seorang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas Al-Imam Mujahid sampai kalimat ayat wadduha wal laili idza saja, pas beliau baca Quran di hadapan Sayyidina Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu sampai surah wadduha wal laili idza saja wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Al-Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu memerintahkan kepada Imam Mujahid, kabbir inda khatimati kulli suratin hatta takhtimah. Baca takbirlah engkau setiap kali membaca, kalau sudah sampai surah wadduha, sampai surah apa tadi? Sampai surah An-Nas. Imam Mujahid baca takbir, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kita begitu, kita contoh waktu kita khatam Quran, khatmul Quran, kita ada tahlilan, kemudian baca bersama-sama, kan begitu ya? Yang mimpin nih, sampai semua jamaah, pas sampai wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Waj'al nashrah fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, ini kerjaannya ulama kita tuh. Dari Al-Imam Mujahid pas beliau baca Quran di hadapan tadi siapa? Sayyidina Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu sampai surah wadduha, maka Imam Abdullah bin Abbas perintahin kepada Imam Mujahid selaku muridnya, bacalah takbir, dibaca takbir. Wa akhbarahu Ibnu Abbas bi anna Ubay bin Ka'b amarahu bidzalika. Al-Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu belajar ngaji, baca Quran di hadapan siapa? Sahabat Nabi yang lain, yaitu Sayyidina Imam Ubay bin Ka'ab. Jadi Sayyidina Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ngaji, baca Quran di hadapan Sayyidina Imam Ubay bin Ka'ab, dibaca Quran sampai surah wadduha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sayyidina Imam Ubay bin Ka'ab memerintahkan kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, kabbir inda khatimati kulli suratin hatta takhtimah. Baca takbirlah engkau setiap kali sudah sampai wadduha, sampai akhir daripada surah An-Nas, dibaca takbir. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi ada apa itu? Ada sanadnya tuh, mata rantai belajarnya. Sampai kita sekarang ini setiap kali kita tahlil, kita baca khatmul Quran sampai surah wadduha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Berarti sunnah aja. Sunnah aja. Sunnah tuh
bukan kerjaan bid'ah, itu sunnah. Kemudian Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala anhu kata beliau, wa akhbarahu Ubay bin Ka'ab anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amarahu bidzalika. Sayyidina Imam Ubay bin Ka'ab radhiyallahu taala anhu, beliau baca Quran langsung di hadapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneh ngaji, kami orang tua aneh baca Quran. Orang tua aneh ngaji, kami bapaknya. Terus nyambung nih bacaan Quran kepada siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneh ngaji, aneh guru-guru aneh baca Quran di hadapan guru-guru aneh. Ada punya guru di atas ngaji kepada guru di atasnya. Terus bersambung sampai kepada siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun demikiannya sahabat Nabi ini. Sayyidina Imam Ubay bin Ka'ab, beliau langsung baca Quran di hadapan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas sampai kalimat surah Wadduha wal laili idza saja wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nabi langsung bilang, wa Ubay bin Ka'ab, kabbir inda khatimati kulli suratin hatta takhtim. Wahai sahabat aku Ubay bin Ka'ab, baca takbir kalau sudah sampai surah Wadduha sampai akhir surah An-Nas, dia baca takbir. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi nyambung tuh. Jadi kerjaan kita bukan kerjaan bid'ah, tapi kerjaan apa? Kerjaan sunnah yang merupakan sunnah dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, maka para rahimahullah dia mengatakan bahwasanya Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, beliau pernah mengatakan pada waktu ada salah seorang murid beliau membaca surah Wadduha, kemudian dia baca kalimat takbir, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Maka Imam Asy-Syafi'i rahimahullah dalam kitabnya Al-Fatawa Al-Hadisiyah yang mengarang Syekh Ibnu Al-Haythami pada halaman 392, beliau mengutip ucapan daripada Imam Asy-Syafi'i rahimahullah pada waktu ada muridnya yang membaca kalimat surah Wadduha, kemudian sampai kalimat wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, in tarakta takbira tarakta sunnatan. Kalimatnya ini, in tarakta takbira tarakta sunnatan. Kalau engkau membaca surah Wadduha sampai wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, engkau tidak baca takbir, maka engkau telah meninggalkan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ucapan Imam Asy-Syafi'i kepada murid beliau. Kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah kepada murid beliau, jika engkau sudah sampai kepada surah Wadduha sampai surah An-Nas, per akhir daripada surah Wadduha, kemudian Al-Insyirah, terus sampai surah An-Nas, jika engkau tidak membaca takbir, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, diam aja gitu, enggak baca apa? Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ini juga jadi ilmu buat kita. Pas ente baca Quran yang boleh ente baca, kemudian ente sudah sampai kepada awakhirul mufassal, sampai pada surah Wadduha, kan begitu ya? Kan ente semua punya bacaan Quran masing-masing nih. Pas ente udah di akhir-akhir daripada surah Al-Quran sampai kepada surah Wadduha, ente ingat amalin dulu. Ente baca nih, bacaan Quran ente udah sampai Wadduha, ente ingat, oh iya, di sini kan ada kesunahan baca apa? Baca takbir, amalin sampai Wadduha wal laili idza saja wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Jadi ingat amalin, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi bukannya pas lagi bareng-bareng itu sendiri pun diamalin, kan begitu? Baca Al-Nasrah,
alam nashrah laka sadrak fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Baca Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kadang-kadang lupa kan? Kadang-kadang lupa kan? Lupa. Pas lagi ingat amal kumpul. Qul a'udzu birabbin nas, sebelumnya Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Tadi ucapan Imam Syafi'i pada muridnya, jika engkau hendak baca takbir pada waktu sudah sampai surah Wadduha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, sampai akhir surah An-Nas tidak baca takbir, tarakta sunnah, maka engkau telah meninggalkan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbana jarabna wa annana asrafna wa 'ala Allah ashrafna fatub 'alaina tawbah tarsilu kulla hawla wastur lana al-awrati وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو غيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع فلو وجودا منا لا بالحساب منا بالمصطفى الرسول أعظم بكل سور صلى وسلم ربي عليه أدى الحب والآل والأصحاب إلى نجاس الصبر والحمد لله في البدء والتنعيم. bersama-sama. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله على نعم الله، الحمد لله على بركات الله، الحمد لله حمدا يرجع ويكافئ مزيدا، والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله يا ربيع الشان والدرج يا رسول سلام عليك يا ربيع الشان والدرج يا رسول الله سلام يا ربيع الشان والدرج. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.